Быд год Кудымкарын чулӧтчӧны туйез лӧсьӧтӧм сьӧрті уджжез. Но ветлӧтны карлӧн мукӧд улицаэз кузя лоӧ сё сьӧкытжык. Кытшӧм улицаэз эта тулысӧ разсисӧ нач, видзӧтӧ миян одзланься материалын. Смотрите, вот возьмите нашу улицу Залесную. Вообще ни пожарная машина, ни скорая машина. Случится что вообще к домам, ни один не заедет, ни один. Вот мы сегодня разговаривали с соседями со всеми, будем писать в прокуратуру уже заявление. Нина Водолеева, кыдзи эта районісь мӧдік оліссез, тырӧм лӧгӧн. Эта местаын отир пондӧтісӧ лэбтыны оланіннэз эшӧ 20 годӧн одзжык. И ӧнӧдз кар администрация оз вермы адззыны туйез лӧсьӧтӧм понда сьӧм. Пускай бы кто-то пришел из администрации и вплавь прошли. Пускай бы проходили вплавь. Вот интересно было посмотреть. Первый год у вас такое? Да почему-то у нас на этот год запланировано было ремонтировать, на ремонт дороги. И нас нынче вычеркнули с ремонта дороги. Нашу улицу вычеркнули с ремонта дороги. Как это объяснили? Сказали, что нету средств. Татӧн олӧны уна челядь, кӧдна велӧтчӧны школаэзын нето ветлӧны челядь саддэзӧ. Мунӧны нія пидзӧсви нятьӧт или жӧ ай-маммезныс нуӧтӧны вывваныс. Такси не собираются ездить, скорая никто. Как местным людям жить здесь, непонятно. Дорогу делали в том году, позапрошлом году, да? Песком засыпали. Это, то есть, до первого дождя. Кто такую дорогу принимал, неизвестно. Куда деньги потратили? Пускай делают один раз на 20 лет дорогу нормальную, а не каждый год, чтобы ремонтировать. Зэв сьӧкыт нылӧ, кинлӧ колӧ медицинскӧй отсӧт. Алексей Ильичлӧн пилӧ неважын керисӧ операция, колӧ ветлывлыны больницаӧ. Выехать не можем, две машины свои есть, выехать никак не можем. Хоть на себе, и на себе переносить его нельзя, только лежа. Дамба сайын ва, кыдз шуисӧ отирыс, ӧні сія пырӧ быдӧс керкуэзісь джоджуввезӧ. Людмила Лунегова олӧ татӧн 20 год ни и шуӧ, мый этшӧмыс татӧн вӧлі пыр. Стёка нету. Дома-то построили все. У нас стёка нету, дренажа нету. Обещали нам дренаж делать. Дренаж нам не сделали. Администрация, это ещё при Климовиче. Выделяли деньги. За это, то, что малую сумму дали, никто не согласился делать нам дренаж. Мы так и живём в болоте. Отир зэв ёна пантасьлӧны бы асланыс депутат Денис Сыстеровкӧт. Быдкодь причинаэз увья отиркӧт пантасьӧм вылӧ эта лунӧ сія локны эз вермы, но кӧсйисис, мый матісь кадӧ вовлас, медбы кывзыны йӧзӧс да пондывны нылӧ отсавны. Вовлісӧ администрацияись представителлез, пасйисӧ, мый туй ӧддьӧн умӧль. Улица, конечно, находится в плачевном состоянии. Проезжая, скажем так, способность у нее, ну, не знаю, практически нулевая. То, что мы сегодня увидели, мы, конечно, в этом году постараемся. И трубу, получается, переложить, это у нас перекресток Камышова — Залесная, плюс дальше по Камышовой тоже как бы трубу там нужно положить, там, где жители жаловались. И на летом, конечно, надо планировать уже работать то, что касается непосредственно водоотвода. То, что непосредственно как бы самого дорожного покрытия на сегодняшний день, в принципе, как бы дорога, то есть у нас на дамбе находится, как бы тоже что-то постараемся решить. Не скажу, что капремонт, но, по крайней мере, нормативное состояние более-менее должны мы ее привести. Отирлӧ жӧ кольччӧ виччысьны кӧс погоддя да надейтчыны, мый ны йылісь озӧ вунӧтӧ и локтан гожумӧ кӧть кытшӧмкӧ уджжез лоасӧ чулӧтӧмӧсь. И мӧдіккутча тулысӧ нія озӧ вӧйӧ нятьын. Людмила Дмитриева, Евгений Фирсов, «Вести», Кудымкар.